Yo solo te digo una cosa, están aquí ya, ¿eh? No, pero si lo que pasa es que están dentro de las pasarelas y ahí no... Cuidado. ¿Eh? ¿Te has matado? Sí. ¿Lo habéis matado? Tirarle una granada o algo. Gaby, ¿lleva granada? ¡Hasta luego! Dentro de la pajarera hay uno, una vez que lo sacamos ahí. La única opción es esa que os digo yo, la granada. La única opción son las granadas. Hacho, sois 3, avanzad por él. Pero solo queda, Gaby. ¿El de Areso grande o el de Areso pequeño? No lo pienso. En la pajarera grande todavía queda uno. Sacarlo de ahí como sea. Que se vaya a quedar dentro, se lo va a cagar uno. ¿Lleva el marcador? El otro está... Ayúdale al otro que está cubriendo. Esto lo quiero grabar yo, espérate. Necesito saber si sigue estando dentro. Necesito saber si sigue estando dentro de la caseta. Disparad. Ya está. Cuidado, un coche. ¿Está muerto, no? ¿Está muerto? ¿Está muerto? No, digo él. No. Hostias. Ahora me tengo que pillar yo. ¿Estás bien? Te pillo y te reviento a menos de 5 metros. ¿Estás bien? Sí. Pero que a menos de 6 metros me ha metido una ráfaga. Tranquilo, chaval. ¡Ah! ¡A mí no me disparéis, cabrones! ¡Cacho, a él no! Mira. Mira el hijo de puta, colega. Toma, paso.